Nidang lai-in tuma deuh khawngin i gate kong lakah mi welcome a, salpha, salpha ci-a i welcome ciangin a tawt zong a hong pai hanmual matawte salpha ci-in ah a na ki-welcome kha sek a. Tunin Kenya pai a salpha Thiam Muan Lal ei laka vualzo a hong tun kipahpih thei dei om ziakin Zomi pumpi in kipahpih ahi. Lamka lamte i siamna khat cu lamlian duh khawng, inn le inn kikal khawng a kiboxing zeuh khawng, khe a kipet khawng ahi a, ahi ziakin a sukvet nadingin ah gankhel in ei vok khawng i liau sek a, ngaihdam ngen in singpi khawng khai in i pai ngai sek a. Salpha Thiam Muan Lal in ah Malaysia ah namdang pasalpha kisate a va su zialzial a, khe in a va pek zialzial a, kipahman nuai 18 tawng kik ahi. Zomite laka talent hoih mahmah i neih, khut a kiboxing, khe a kipet cihte khuavel pumpi ah mi thupi, nam lian a om, pasal hangsan kisa, English te khawng, Russia te khawng, German te khawng, Japanese te khawng i pek zialzial dia, i pek phuk zengzung dia, champion tampi i piak ding ahi. Hiai a khualak vel khawng a bekseng maimai a, buaina bawl maimai cihte i cin loh ding, i talent pen khuavel pumpi in ah Salpha Thiam Muan Lal a muh bangbang a kitanglan thei dingin ah i kipuah ding uh cih kha ciang nuam hi.